Góðan daginn, Óskar, komin í Egilsstaði. Hérna, velkomin í úrslita seríuna. Já, takk. Hvernig tilfinningin? Hún bara frábær. Það sem við reyndum að gera í fyrra en náðist ekki. Hérna, við erum bara ánægðir að vera komin inn og tilbúnir í þessa áskorun. Ok, hvernig stemningin í hópnum? Þetta sem var bara mjög góð, sko. Það var mikið gleði að ná að klára þessa erfiðu seríu móti Sindra og svo nú vorum við bara gíra okkur upp í hennar leik, sko. Ok, og hvernig staðan á hópnum hjá okkur? Við erum með alla okkar menn, heila og fríska. Þannig að það er bara sjáum bæði lið á öllum sínum mönnum. Flott er. Þessi lið búin að mætast þrisvar í deildakefni. Höttur með tvo og því með einn heima. Hvað hérna, hvernig það sem ætti að skipta litlu mál í dag? Já, við erum bara horfðum á um þessu undirbóku fyrir, horfðum á alla leikina á. Rýmis allt að maður getur séð þeim, en svo sem það bara 0-0 með þessari serju. Ok, hvað komið til með að sjá í dag? Ég held að við bara vona á mjög skemmtilegum leik, sko. Þetta eru bara tvö mjög góð lið og verðum við að vera í úrslitum um að komast um deild. Ég held að bara betra liðið minni vinn. Og hvernig fer serían svo? Ég vona að við vinnum, en þetta verður bara hörkuspennandi sería sem ég held eftir að taka bara fullt að leik. Það verður mikið stemning. Flott er, takk. Tack.